se déroule sur le champ de bataille d'Azincourt en 1415. De notre ère, au soir de la plus grande catastrophe militaire de l'histoire de France. Les deux personnages sont deux seigneurs français, combattants et vaincus, messires Isambard et Godefroy, qui pleurent sur leur défaite et méditent en cherchant un de leurs compagnons, roturier mais valeureux, perdu dans la bataille. Cette œuvre méconnue de Samuel Beckett aurait inspiré le chef-d'œuvre de l'auteur. Le titre de cette œuvre de jeunesse est d'ailleurs « En attendant Arnaud ». Il pleut, sans cesse il pleut, et depuis tant de jours, comme si Dieu pleurait sur le champ d'Azincourt, comme si, dans la glaise, où là gît mon épée, du ciel les décrets venaient nous condamner devant Dieu, les hommes, d'hier et de demain, à toujours être nus, sans gloire et sans destin. Azincourt, morne pleine. Il a plu sans répit sur notre pauvre armée, aux confins de la nuit. Tant et tant qu'au matin, dans les champs détrempés, nos chevaux et nos preux ne pouvaient avancer, et qu'on ne distinguait plus à la pointe du jour, ni clocher au village, ni bois à Tramancourt. Isambard, cessez ces plaintes ridicules. On dirait un marchand couinant d'une fistule anale. Se lamenter, voilà la belle affaire. Quand tout l'hoste royal, convoqué à la guerre contre l'Anglois... Sus à l'Anglois! Oui, sus! Ah, sus! Le beau mot que voilà. Hier, avant leur ruse, quand nos preux chevaliers du royaume de France, nos barons et nos ducs, devant la foule immense de nos troupes en ligne, paradaient, ingénus, et faisaient admirer leurs blasons, leurs écus. Ce temps-là est passé. Des milliers nous étions! Des milliers! Maudit! Oh! Je redoute! Ah! Fort l'honneur, tous s'enfuient en pareille déroute. Des routes, mais des milliers nous étions devant quelques archers. Des milliers devant nos cavaliers. Trop lourdes nos armures, trop lourdes. Enfermés dans la nasse, nos barons pris au piège en pareille cuirasse. Isambard, il suffit. Sans gloire et sans pitié, oxy par les Anglois, tous furent massacrés. Isambard, il suffit. Notre roi, dans Rouen, loin de l'Ost, à l'abri tel un roi fainéant. Isambard, il suffit. Tandis qu'avec bravoure, en tête de ces hommes, cœur vaillant, tête claire, le roi Henri portait l'étendard d'Angleterre. Isambard, Raffard de Palmas, Robinet de Bourmonville, seigneur d'Azincourt, c'est assez. Que vaut de ressasser sans cesse la bataille, quand si grande est la faute, si profonde est la faille. Mais alors, que faire, messire Godefroy? Que faire? Si fort, vous, si fort! Que faire? À quel sein, vers quel sein se tourner? Comment raison garder? Eh oui. Enfin, les gars. Vivre pour l'amitié. Quand, seul,
face à l'histoire. Nous serons à jamais maudits dans les mémoires. Mais, vous savez, messire, vous, seigneurs de ces lieux, quel compagnon si cher manque ici sous nos yeux? Voulez-vous parler de ce brave garçon qui hier, en mon fief, hier encore, saignait le cochon? Ce grand diable sans armes, sans blason, sans valet, ce chasseur un peu folle de bécasse argentée, qui si fort qu'une trompe s'est chantée à la nuit des paillards d'Oribaude, dans le vin et le bruit. Oui! Ce garçon plein de verve, à qui seul fait défaut, ce sang qui seul nous distingue au milieu du troupeau, Lui-même! ce damoiseau gentil, mais au verbe si confus, une trompette il murmure, des obus, cet homme de roture, qui tantôt, pourtant, se battit vaillamment. Lui-même! Celui qui releva mon épée et rugissant oxy 3 Anglois d'un seul coup, C'est cela! ce malfrat, ce souda, cette bonne fripouille qui nous sert d'écuyer, mon dodo, mon Arnaud. Oui, lui! Ce bon apôtre! Courageux! Mais perdu dans l'atroce mêlée de ce combat confus, au milieu de la brume, au milieu de ces morts. Arnaud, Arnaud! Gentil Arnaud! Par Dieu! Vis-tu encore? Arnaud, Toi, dont jadis je partageais la couche! Toi qui jamais n'utilisais la douche! Toi qui, soudain, au matin d'un jour blême, ébouillant à mes cuisses à m'éclater les veines! Toi, sans denier toujours la bourse vide, soupant chez tes amis pour te remplir le bide! Arnaud, Toi qui jamais ne sus parler latin, ni sagement écrire quelconque parchemin, viens ce soir en ce champ, ici sous la lune, viens, rejoins tes vieux compagnons d'infortune, viens. viens ici, viens Arnaud, viens ici, passe à Jérusalem, à genoux, Viens, à genoux, Jérusalem. renonce à tes travaux de ferme. Mais Par Saint-Georges et aussi par l'archange Michel, je te fais chevalier pour une vie nouvelle. Mais Godefroy, il faut un nom à notre ami. Ah, ça, tu as raison. Il faut un nom, pardi. Arnaud de la grange du fond du champ de la porcherie. Arnaud le grand, pas le petit du 45, du 37. Oh, Non. Une idée me vient. une idée? Dites voir. Si l'on lui donnait un nom de votre père.
Sire Isambard, pour toi pas le gonfler. Mes terres, mes serres, mes grains, mes... Tu tiens à les garder comme je veux les miens. Mais dites-moi, aujourd'hui, pour qui s'est-il battu en ce sinistre soir? Pour le roi. Pour ce qu'il subsiste du royaume. Isambard, je comprends votre idée, gentilhomme. Cela est juste et bon, ça ne coûte rien, et comme disait Bourgeois, ça ne mange pas de pain. Ça ne mange pas de pain. Chevalier, je te nomme et donne en recouvrance le fief le plus vaste. Va donc, Arnaud De France!